Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ulama'a surujad dunya wa masabihal akhirah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alimul ghaibi wasyahadah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibus syafa'ah. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sahibil mu'jizati wal karamah wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru kita sabarataan yang berhadir, teriring doa mudah-mudahan para habaib, syaraif dan ulama-ulama kita panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan beliau dan dikabulkan segala hajat beliau. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati tokoh-tokoh semuanya yang berhadir, terlebih khusus ulun ingin menyapa yang pertama KKSD, Kerukunan Keluarga Sungai Durian. Ini diketuai oleh Bapak Fahmi Muzakir, S.Ag., Sekcam Kota Samarinda. Bapak Fahmi Muzakir merupakan salah satu paman ulun dari bini ulun. Jadi bini ulun orang Amuntai, tapi keluarganya banyak di Sungai Durian. Dan semalam sudah bacuur, Pak Fahmi Muzakir sudah datang ke hotel, bahwa beliau mengatakan, "Ini wilayahku," kata beliau. Cucuk ai jar ulun wilayah pian jadi sekcam pang urangnya. Nah, alhamdulillah, artinya ada haja takapit kula nang badahi di Kaltim nih. Nah, ini nang pertama ulun sapa KKSD, Kerukunan Keluarga Sungai Durian. Yang kedua, ulun ingin menyapa KKT, Kerukunan Keluarga Tabalong. Ini diketuai oleh Bapak Doktorandus Haji Asmuni Ali. Kemudian yang ketiga, ulun ingin menyapa KBBKT, Kerukunan Bubuhan Banjar Kalimantan Timur. Ini diketuai oleh Haji Ismunandar dan sekretarisnya termasuk urang badahi jua, yakni Sekjen DPRD Kalimantan Timur. Masya Allah lah, luar biasa. Jadi banyak kula-kula kita barataan di parantauan sini nang luar biasa, alhamdulillah jadi urang barataan. Alhamdulillah. Amun kada jadi urang jadi napa? Nah, ini adapun bagi kelompok-kelompok, persatuan-persatuan yang ulun belum tahu, segera laporkan kepada ulun, hubungi di 0823 5725 0626. Itu nomor telepon sekaligus WA ulun pribadi. Hubungi aja, "Guru, kami belum disambat." Insya Allah. Insya Allah kita sapa kaina di kesempatan kemudian, entah malam ini atau pagi esok ataupun malam Selasa yang akan datang. Insya Allah akan kita sapa. Jadi yang sementara laporan dari ulun yang artinya harus disapa ada tiga tadi. Ada tiga tadi. Adalah di sini takapit nih. Alhamdulillah ada lah beliau Sungai Durian. Apa ada lagi Sungai Durian? Kerukunan-kerukunannya toh. Jadi rupa-rupanya Sungai Durian ini mendominasi Kalimantan Timur rupanya lah dari daerah Tabalong nih. Jirak kalah, Jirak ai lah. Pina Sungai Durian nang terkenal. Inggih, alhamdulillah. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita barataan selalu dalam limpahan rahmatnya Allah. Hari ini kita bersyukur acara kita sudah penuh dengan keberkahan. Kita datang ke sini bersilaturahim, ini sudah satu berkah yang luar biasa. Silaturahim antar kita barataan, ulun maminandui pian, pian maminandui ulun. Alhamdulillah batamuan. Tidak pernah terpikir di pikiran ulun bahwa ulun pacang tatamu bubuhan kalua nang ada di Kalimantan Timur. Tapi dengan skenario dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mengaturkan sedemikian rupa, akhirnya kita banyak bapinanduan, banyak bapapatuhan. Alhamdulillah, silaturahim terjalin, maka dengan silaturahim umur akan dipanjangkan Allah, rezeki pacang ditambah Allah. Kemudian pada kesempatan hari ini, kita tadi sudah mendapatkan barokah acara kita dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Juga tadi telah dibacakan riwayat hidup baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari riwayat Maulid As-Simtud Durar yang dikarang oleh Sayyidi Al-Wasil Al-Musil At-Taqi Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Sudah barokah acara kita. Macam-macam sudah barokah. Qurannya sudah, kisah nabinya sudah, silaturahimnya sudah kita gawi. Tambah lagi jar tuan rumah. Mohon guru maambil berkat dibacakan manakibnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, maka di sini kita akan menguraikan sedikit daripada manakibnya beliau. Mudah-mudahan berkat ini barataan hajat kita kabul semuanya. Hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Jailani dilahirkan di Kampung Jailan. Kampung Jailan adalah sebuah kampung yang terletak di luar daripada kota Tobaristan. Tobaristan itu andakannya di dalam kitab kada dijelasakan. Nah, jadi kita pernah sempat bingung, Tobaristan itu di mana? Karena kita ini tidak memiliki wawasan yang cukup luas masalah keduniaan, maka kita perlu bantuan kepada orang yang paling alim zaman sekarang. Allamatud dunya. Allamahnya di dunia sekarang, yaitu Al-Syekh, Al-Ustadz, Al-Alim, Google. Ustadz Google, Syekh Google. Ini makhluk yang paling alim, pian. Takuni apa aja tahu tarus. Takuni jalan Kalojanan, padahakannya. Takuni ka wadah Haji Boy, tahu kah? Tahu. Tahu. Nah, tulis saja alamat lengkapnya. Nah, kayak ini, kayak ini. Jalan Cipto Mangunkusumo, Gang Husaini, RT 6, di kediaman Haji Boy. Tuh tulisannya tuh. Dikira hafal kah tuh, jungkung tulisannya di muka, tahu kah? Tulis saja di Google kayak itu, tet, ya. Ada belok kanan, jadinya, misalnya kan, dipadahakannya 100 meter lagi, belok kanan. Padahakannya, saking alimnya inya tuh. Nah, tahu banar inya. Jadi kita perlu bantuan Google. Tobaristan itu di mana? Lalu Google menjelaskan Tobaristan itu adalah terletak di sebelah selatan Laut Kaspia. Jadi sekarang masuk di dalam negara Iran. Jadi kota apa, desa Jailan, tempat kelahiran Syekh Abdul Qadir Jailani itu andakannya di negara Iran. Ujar Google. Tobaristan jua dalam kitab tulisannya, kita kada tahu pada di negara Iran. Beliau lahir pada tanggal 1 Ramadan 470 Hijriah. 470 Hijriah. Jadi abad keempat, abad keempat Hijriah. Ketika beliau dilahirkan, Allah memberikan keganjilan lawan sidin. Apa keganjilannya? Beliau ikut berpuasa seperti mana urang-urang berpuasa. Jadi urang-urang normal berpuasa mulai daripada terbit fajar sodik sampai kepada adzan maghrib, Syekh Abdul Qadir Jailani pun umpat puasa. Mulai dilahirkan sampai lumus bulan puasa, puasa tarus hari-hari, kada suah langkong. Ngerti lah langkong? Langkong maksudnya tuh kada suah taliung. Langkong ngarannya. Nah, kada suah langkong. Mulai 1 Ramadan sampai habis Ramadan kada suah tertinggal sidin puasa. Maka bayi nih urangnya, bayi. Jadi bila umanya maunjuki susu, mangantim. Kada mau, mangantim, ngerti lah mangantim. Nah, mangantim tuh kayak ini nah. Nah, tuh mangantim nang kaya pian imbah bagincu tah. Ja kaya itu. Mangantim ngarannya. Amun bahasa lain mangantim tuh mangimut gitu. Camong. Lain nih, lain. Ngantim mun mangimut lain. Mangimut tuh kaya ini nah, mangimut ngarannya. Mau mangantim ya mahirip ai kurang lebih ya. Ada dangsanakan jua ngintu. Nah, mangantim ka muntung. Jadi jar umanya, kaya apa anakku ngini kan? Kena bila pas adzan maghrib mau manyusu. Bila kada waktunya berbuka, kada mau manyusu. Itu keganjilan yang Allah berikan kepada beliau. Bayi kawa umpat puasa. Nang tuha kada kawa puasa, bungul pada bayi ngarannya. Bungul pada bayi. Lapah pada bayi ngarannya, ganalnya pagalangan, ganal pada kayu bangkih. Kada kawa puasa, napa kisah. Nah. Itu makanya kalah lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini kaganjilan nang Allah beriakan lawan sidin. Memang banyak di antara wali-wali itu mulai lagi halus Tuhan beriakan kaganjilan. Belain lawan orang biasa. Nah, macam Abah Guru Sekumpul dilahirakan kada manangis. Awak biru. Guru Sekumpul nih lahir. Lahir ke dunia manangis kada, awak biru. Jadi sampai paninian nih sampai taucap, jangan-jangan cucuku nih mati. Mambiru awak. Hana yo kada gagampangan Guru Sekumpul bahari ganjil. Diambililah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Tuan Guru Haji Adu, orang manyambat di Tunggul Ireng seberang Martapura. Diambili guru, tulungiakan, dilihatiakan nam. Tuh, cucu napa kaya itu lahir, mambiru awaknya. Dilihati sidin, baca-bacai sidin, rupanya mau manangis. Oe, mulai basuara. Baangsur-angsur awak sidin mulai mahabang, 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 normal kaya bayi biasa. Ini kan kaganjilan. Imbah tuntung, kaya itu, manyusu pulang kada mau. Guru Sekumpul nih, sakali dijuluri oleh Tuan Guru Ilat, mau manyusu. Lawan susu mama kada mau manyusu, lawan ilat Tuan Guru mau manyusu. Itu kaganjilan ngarannya. Ada kita surungi Tuan Guru Ilat amuk. Lain nang manyurungi. Nah, ini kaganjilan Allah berikan lawan wali-wali. Nah, macam Imam Syafi'i, Allah berikan kaganjilan di dalam parut kada kaluar-kaluar selama 4 tahun. Batianan mamanya Imam Syafi'i 4 tahun. 4 tahun batianan. Ada lagi nang talawas, bukan talawas, tadikit waktunya, Imam Malik. Imam Malik tu disebut dalam Syarah Ainiyah 3 tahun. Dalam parut mamanya 3 tahun. Kalau Imam Syafi'i 4 tahun. Makanya Imam Syafi'i kawa maulah fatwa. Batianan tu jar sidin paling satumat 6 bulan. Yang sedang 9 bulan, paling lawas 4 tahun. Kawa sidin maulah anu teori kaya itu karena sidin prakteknya badahulu. Sidin nang uji cubanya 4 tahun dalam parut. Kawa sidin nulis dalam kitab. Jaka sidin kada mangalami kaya itu, kada kawa sidin nulis. Itulah hikmahnya Allah Ta'ala maulahakan sidin ditianakan 4 tahun. Sehingga sidin kawa mampatwakan dalam fatwa-fatwa madhab Syafi'i. Imam Syafi'i itu balum lahir sudah dipadahi Rasulullah. Inna Quraisyan, kata Nabi, yamla'u tibaqal ardi ilman. Kaina ada orang Quraisy yang ilmunya hibak di seluruh alam, ilmu inya aja. Nah, itu nang disebut Quraisy, nang dimaksud Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Itu luar biasanya lah, kaganjilan Allah berikan lawan bubuhan sidin. Nah, kita ni ganjil jua bahari. Kita ni ganjil jua. Iyalah, napa ganjilnya? Tahu am tahu. Mun ulun bahari ada kaganjilan jar, lahir bahu ni timpang sabalah. Ada kaganjilan. Ganjilnya tu kukurangan ngintu ngarannya. Kada ganjil nang bujur kaya wali kada. Ni bahu timpang sabalah. Ujar urang ahli mamadahi, bila bahu timpang sabalah rahatan kaluar dalam parut, itu ciri jadi paurutan. Bujuran toh. Dan memang nini ulun paurutan. Bidan baranak lagi. Paninian ulun dari jalur abah. Sekarang acil nang manarusakan jadi paurutan. Mungkin-mungkin tuha-tuha kaina ulun pun jadi paurutan. Jadi kena bila bulik bacaramah baurutan. Bila bulik bacaramah baurutan. Kanapa? Mun Tuhan maandaki napa lagi tarima. Sampai tahu. Orang bu paurutan tu ada di sekolahnya gitu. Itu nang malajari langsung alam gaib malajari gitu. Dia mun kana jamaknya hudah kena, nah, saya jadi paurutan tu. Heh, ada gagampangan batulisan di muka rumah tukang pijat tradisional. Camuh halaman ditulisi kaya itu. Oh, jurang di rumah guru, jurang. Oh, iya, iya, sidin jua jar. Nang artinya nang bacaramah sidin, nang tukang urut sidin jua. Nah, iya, selesai ya. Ada idza kanal awaqu rinqutan au sinqalan au kasamutan au saqitan au qaturan fa ubatuhu bil urut. Itu lengkap i'rabnya Ustaz lah. Lengkap itu. Idza mahajatkan dua fi'il. Kana itu ada isim kana, ada khobar kana. Al-awaqu isim kana, rinqutan khobar kana. Au atop sinqalan, qaturan, kasamutan, saqitan. Fa ubatuhu, maka fa-nya jumlah. Jumlah untuk menjadi jawab fi'il nang pertama. Wa faubatuhu, bermula obatnya bil uruj, bermula obatnya mubtada bil uruj, khabar mubtada jumlah jar majrur. Oh iya, kisahnya harat tahu pada waluh jua. Syukur banar, sanang banar hati hari ini. Handak dianggungnya tadi aku ke sini. Sesekali guru jadi usung jar. Uma aja kok, jaka mausung tuh badua tadi mapas. Mau seikong apa aku lirak kok. Habis tas simpurut nah ada biar. Imbong hati rame jua lah, takumpulan nang di perantauan di rame. Rame jua, alhamdulillah, alhamdulillah. Dah kembali ke manakib. Jadi Syekh Abdul Qadir Jilani bisi kelainan, bisi keganjilan nang macam itu tadi, umpat berpuasa di bulan Ramadan. Syekh Abdul Qadir Jailani dididik oleh ibunda beliau khususan, khususan mamanya nang mendidik sampai beliau kemudian melanjutkan pendidikan kepada ulama-ulama yang lain. Sebelum belajar kepada ulama yang lain, mamanya nang mendidik badahulu. Makanya dikatakan al-um madrasatul ula. Mama itu adalah sakulahan nang pertama gasan anak. Biasanya anak tuh kada jauh pada umanya. Bila umanya pamamaian, anak panyarikan. Bila umanya muntungan, anak cariwitan. Napa-napa kah, pokoknya ada hiripannya wan umanya. Tangkurannya kada jauh. Kurang tambah aja wan umanya. Karena umanya ini jadi sekolahan pertama. Jadi sekolahan pertama. Nah, makanya hati-hatilah kata Rasulullah, mun handak malabuh banih, pilih-pilih di mana pahumaannya nang bagus. Di situ malabuh, jangan asa maka malabuh. Barang guru aja, nang penting talabuhnya mau. Wah, nang penting talabuh ya jadinya bebarang jua ta. Nah, ini nang ngalih jadinya tuh. Makanya mencari bini tuh sudah dijelaskan Nabi, fadfar bidatid din taribat yadak. Pilihlah nang karena agama, pasti ikam untung. Milih bini, milih pasangan nang karena agama, bukan karena dunia. Dunia bisa hilang. Milih bini karena bungas bisa lingo. Ngerti lah lingo? Bosan, jenuh, lingo. Mun gangan sop, tiap gangan sop hari-hari dimakan, lingo kada? Handak aja mararasai upur pulang. Kan kayak itu. Bisa lingo karena kabungasan, tahu lah. Nah, makanya jangan cari karena kabungasan tuh, jangan. Bungas memang perlu, tapi kada jadi tujuan utama. Kayak itu nah. Bungas tuh kita melihat bini kita bungas, ada lagi nang bungas pada inya. Tatamu nang bungas, ada lagi nang bungas pada inya. Sampai hari kiamat kayak itu terus bertumpuk-tumpuk. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim tadi. Di atas orang alim ada lagi nang alim, di atas nang bungas ada lagi nang bungas. Kayak itu pang baumuran. Apalagi mata rancak balilihat nih, rambang mataan. Ngerti lah rambang mataan? Rambang mataan tuh bahasa kita, mata nih bingung memilih. Liur baungan kok kurang tambah jua. Liur baungan, liur lundu tuh ya jua. Lundu, lundu tuh bangat lagi baliuran tarus. Tuh lundu bentuk. Bahari di sungai di Kalua tuh banyak lundu, wahini tapi ada lagi. Napa? Sungai diputas buhannya pang. Lalu kada tapi ada lundu. Bahari mun bahira di batang tuh banyak lundu menyambur nah. Pokoknya bila mau, minta maaf lah, bila mau takaluar nang itu lundu badahulu mahantam. Lundu tuh kayak sanggaringan iwaknya, nang bapanteng, bapanteng. Maka babunyi nang ciririt ja babunyi, ciririt ja bunyinya. Bunyinya lundu tuh, bah nomor satu makan tahi gitu. Iwak lundu. Hei, kenapa iwaknya sih dek orang nyambat? Iwak lancang. Iwak lancang. Lucu jua bahasa Kaltim nih leh. Ulun nang lucu bahasa Kaltim tuh ya nang cakuduk tuh nah. Lucu banar. Jar ulun di Kalua nih ngarannya cakuduk, ujar orang Banjar galambia. Sakali ke Kalimantan Timur palir kambing. Kaya apa kisah? Bapala banar jar ulun buhan Kaltim nih mangarani. Jauhnya taka palir kambing kaya apa? Wadah kambing ngarannya cakuduk, nang babungkal-bungkal ngintu. Palir kambing guru ai jar. Wah, jar ulun bungasnya ngarannya. Ya itulah sudahnya, alhamdulillah, artinya banyak bajalan, banyak katahuan bahasa urang. Banyak kada bajalan tetapi tahu bahasa urang. Bahasa nang kita kan di kampung kuyuk, bahasa Indonesianya anjing, bahasa sapalih daerah tu duyu, ada jua hadupan. Nah, nang mana nang taka dalam pada Kandangan kutang bahasanya. Sambil nyupir motor kol sidin, ambuh panumpang Amuntai wan Kalua, panumpangnya badua. Pas kuyuk lalu di hadapan. Anang pang teh jar, kutang ganalnya lalu jar. Hah, oh mana di belakang? Uma alipir jar urang Kalua, lanjinya alikau. Jaka tahu kada aku babuat, kada rigi aku babuat ka motormu sini, jar urang Kalua nyambungi. Sengaja urang Amuntai nyambung, dasar banagan kam jar. Lanji banar supir ini jar. Aku jaka tahu pada lanji kada parlu babuat sini jar. Padahal kutang tu bujur ya mun sidin. Kuyuk bahasa Kalua, bahasa Indonesianya anjing. Lain daerah, lain pakaiannya, lain lubuk, lain ikannya. Kaya itu tuh, lain daerah, lain bahasanya. An muru dare. Ya, kada apa-apa. Bila hujan, paling hujan banyu. Ya Allah, ya Rabbana. Allahumma salli ala Muhammad. Mana kisahnya tadi? Iwak, kisah iwak lundu tadi tu nah, kisah iwak lundu. Bahari ada kisah pian. Bahari. Kai ini imbah mati bini. Minta maaf kai lah. Kai imbah mati bini. Kan minta rela banar ulun. Aduh, santai aja kai, kada apa-apa. Ngarannya imbah mati bini pian. Lalu bahari itu kan turun kisahnya ka batang banyu nih. Bahira bakamih ka batang banyu. Kanapa kah rahatan banyu baah. Jadi anu apa, jamban tu caram. Ngerti lah caram? Anu karam kaya itu nah. Kajajakannya. Jadi kai ini bila batakai tacalap nang tikar permadani itu ka anu situ. Ngarannya iwak lundu banyak dipatuki lundu kaya itu nah. Satumat kai kaluar pada jamban. Asa nyaman ja kai babuat pulang. Asa galianan kaluar pulang. Kisah aja pang tu. Kada taingat lundu tadi lalu ai layau situ. Maka kai apalah contohnya, la ilaha illallah. Minta rela kai ai ulun. La ilaha illallah. Udah, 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 kembali manakib tu layau tak. Nang mendidik Syekh Abdul Qadir Jailani dengan pendidikan itu luar biasa. Akhirnya beliau jadi anak yang disiplin beliau untuk menuntut ilmu. Menuntut ilmu, wa min masyayikhihi, sebagian daripada guru-gurunya beliau, Syekh Hamad Ad-Dabbas. Syekh Hamad Ad-Dabbas ini di antara paguruannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, di kemudian hari menurut cerita sebagian, Syekh Hamad Ad-Dabbas ini orang wali besar, tapi makomnya Syekh Abdul Qadir Jailani melebihi paguruannya. Bolehlah anak murid makom melebihi paguruan di hadapan Allah? Boleh. Tapi kalau di bidang inya zahir di hadapan gurunya, inya tetap merendahkan diri. Sekalipun pangkatnya di hadapan Allah, inya nomor satu, gurunya taka bawah, ini di hadapan Allah. Tapi kalau di hadapan manusia, inya tetap murid gurunya. Tetap inya berkewajiban menghormati, memuliakan gurunya. Datang di mana inya jadi ulama besar kalau kada gurunya nang menggembleng bahari? Masalah pangkat di hadapan Allah bisa lebih tinggi anak murid daripada gurunya. Bisa. Nah, seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau mendapatkan makom Sultanul Aulia, sedangkan gurunya berada di bawah makom beliau. Di bawah. Tapi beliau tetap beradab kepada gurunya. Syekh Abdul Qadir Jailani itu saking tingginya makom beliau, beliau mengatakan, "Ana narullahil muqadah." Aku adalah apinya Allah nang sudah dinyalakan. Apinya Allah nang dinyalakan. Siapapun wali-wali di zamanku nang kada baadab lawan aku, kucabut kawaliannya. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani, saking tingginya makom kawalian sidin. Wani wali nang lain kada baadab lawan sidin, suul adab lawan sidin, ampihi sidin jadi wali. Nah, ini nang bujur-bujur presiden wali itu. Ngarannya gin presiden, apa kebijakan inya pasti dituruti. Itu presiden. Hilang janya bensin, tatinggal Pertamax, oh, Pertalite lagi. Gawian presiden tu. Rombak janya kabinet, dirumbak pulang menteri. Inya presiden, tasarah inya ai. Adalah nang wani mahualani, dah kawa. Presiden pang. Nah, sama beliau Syekh Abdul Qadir Jailani, karena presidennya para wali, presidennya para aulia, beliau keputusannya pasti ada di tangan beliau. Apapun keputusan beliau diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau memiliki tabiat, memiliki kebiasaan dawamul wudu. Selalu istiqomah dalam keadaan berwudu. Bahkan Syekh Abdul Qadir Jailani waktu awal-awal datang ke kota Baghdad, beliau diuji oleh Allah samalaman mimpi basah 40 kali. Tidak ada akalnya kita nang ini. 40 kali pian tamimpi samalaman. Guring tamimpi mandi. bangun tuh mandi, guring lagi tamimpi mandi pulang, guring lagi tamimpi mandi pulang, guring lagi tamimpi mandi pulang, sampai 40 samalaman. Mandi tarus tuh. Mun kita kada harapan ngintu, tanda gin ja sampai ke kaina. Itu kita. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani punya prinsip, kada boleh aku ni dalam keadaan berhadas. Aku harus suci. Nah, termasuk beliau kada batal wudu, dikatakan khodamnya, aku melihat Syekh Abdul Qadir Jailani salat subuh memakai wudu salat isya. 40 tahun dia. Kada percaya guru ai aku, kada percaya kada usah. Ini urusan wali, lain urusan orang lali. Kita ini kan lali banyak. Makanya apa aja samalaman kada bakantut, kada bahira, jangan dipikirakan. Apa mikirakan ngintu? Nang jelas sidin 40 tahun kada batal wudu ari malam. Sumbahyang subuh pakai wudu sumbahyang isya. Tu orang wali tu banyak keganjilan. Ya, di dalam manakibnya Al-Imam Al-Muqaddamus Tsani Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf. Habib Abdurrahman Segaf itu beliau diceritakan dalam manakibnya 30 tahun kada pernah guring. Masuk akal lah di otak kita? Kada masuk akal. Samalaman aja kada guring, mata mencalong. Ngerti lah mencalong? Anu, bengkur. Mata ni pina kada nyaman tuh pang, mencalong mata. Han, ada gegempangan tuh, samalaman aja. Ni 30 tahun kada suah guring. Kaya apa leh? Tapi normal beliau. Kanapa menyebabkan sidin kada suah guring? Koleh ka kanan talihat surga. Raminya tuh maulah kada guring. Koleh ka kiri talihat naraka. Sadihnya tuh nang maulah kada kawa guring. Koleh kanan surga, koleh ka kiwa naraka. Koleh ka muka tatap kalihatan higa mahiga. Koleh ka balakang kada kawa. Kiri kanan kalihatan, surga naraka kalihatan. Napa ada? Kan 30 tahun sidin kada kawa guring. Imbahnya ditutup Allah Ta'ala panglihatan macam itu, hanyar sidin kawa guring. Ini orang wali nih. Orang wali memang kaya itu, memiliki keganjilan yang luar biasa. Nah, kembali manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi sidin orang yang selalu dawamul wudu. Selalu dawam, istiqomah, kada babatalan wudu. Nah, kita turuti jua. Di mana pun kita berada, belajarlah selalu dalam keadaan suci. Karena bila kita suci, Allah menjaga keselamatan kita. Allah pernah berfirman kepada Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in, fala talumanna illa nafsak." Wahai Musa, mun ikam kana musibah, sedangkan ikam kada baudu, maka jangan nyalahkan siapa-siapa kecuali diri ikam sorang disalahakan. Jadi mun parahatan di jalan atau apa dapat musibah, kita kada baudu, itu bukan salah orang lain. Salah kita jua, kanapa di perjalanan kada baudu? Kanapa handak guring kita kada baudu? Lalu misalnya guring disangat oleh halilipan. Tahulah halilipan? Nah, itu entah itu ya dah. Anu, lipan, lipan lah bahasa Indonesianya lipan. Disangat oleh lipan gara-gara guring kada baudu. Salah kita. Guring dibuati tadung. Dalam ka sarang tuh lain tadungnya gitu. Oh, halal, halal gitu. Ampun laki seorang jua kaya apa. Nah, makanya jar ulama kita bibinian guring nda boleh basalawar. Nda boleh. Bini nang belaki maksudnya lah, nang belaki. Tinggal membuka aja lagi kada lapah. Mun pian salawar dua tiga lapis ya minik sarang maculing itu. Nah, kaya itu tuh. Nah, layau pulang nih. Jauh banar layaunya. Pokoknya baudu, bawa baudu dulu, hanyar guring supaya mimpi kita tuh mimpi nang baik. Kawa tamimpi Rasulullah, kawa tamimpi ulama-ulama. Rancaklah kita tamimpi ulama. Karancakan mimpi sasah urang gila, sasah hantu mimpi. Kadada tamimpi tuan guru, napa kisahnya? Urang mimpi lah, mimpi para ulama, tamimpi batamuan Habib Omar, tamimpi batamuan Habib Salim Syatiri. Oh, bagus. Tamimpi Guru Sakumpul, bagus banar. Apalagi tamimpi Rasulullah. Biasanya orang handak badapat Nabi itu pemanasannya mimpi-mimpi ulama dulu. Ulama-ulama dulu nang timbul, ulama, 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 ujung-ujungnya kena Nabi kita Muhammad nang datang. Nah, itu tuh, laqad ja'akum rasulun, sungguh mendatangi akan kalian oleh seorang rasul. Tadahulu maf'ul, hanyar fa'il. Fa'ilnya bedudi, berarti bahasanya kita mahadang Nabi nang datang. Kita mahadang Nabi nang datang. Oh, hadangi ja Rasulullah datang. Asal di antaranya kita ni guring baudu. Baudu, handak guring tu baudu. Apalagi baca amalan, amalan handak guring tu dibaca supaya tamimpi Rasulullah. Ada amalan yang mudah kita diperintahkan oleh Sayyidi Al-Habib Salim bin Abdurrahman bin Syahab. Beliau memerintahkan kalau kamu nanti di majelis mana pun kamu berikan oleh-oleh hadiah. Hadiahnya apa? Amalan supaya bisa mimpi melihat Nabi Muhammad. Amalannya singkat, nyaman. Itu diriwayatkan oleh Sayyidina Abul Mawahib, Abul Mawahib Muhammad Asy-Syadzili, bukan Abul Hasan Syadzili, tapi Abul Mawahib Muhammad Asy-Syadzili. Nah, beliau nang badapat Rasulullah, lalu Rasulullah mamadahakan, bila maamalakan macam ini, kaina aku pacang datang di dalam mimpi. Apa amalannya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim lima kali. Bismillahirrahmanirrahim lima kali. Nyaman lo diingat? A'udzubillah lima kali, bismillah lima kali. Lalu disambung dengan doa, Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad arini wajha sayyidina Muhammad halan wa ma'alan, satu kali. Nyaman kada? Nyaman, handap bacaannya. Satu, dua hafal, tiga nang kada hafal. Nangguh dah muha pada kada hafal nomor tiga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim lima kali. Bismillahirrahmanirrahim lima kali. Lalu disambung, Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad arini wajha sayyidina Muhammad halan wa ma'alan. Siapa nang membaca itu, kata Rasulullah, aku pacang datang dalam mimpinya suatu saat. Amalakan aja tiap handak guring. Nah, amalan ini sahih, bersambung dari ulun kepada Sayyidil Habib Salim bin Abdurrahman bin Syihab, terus beliau kepada Sayyid Muhammad Al-Maliki, dan seterusnya kepada guru-guru, sampai kepada pengarang kitab Al-Imam Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, dan terus bersambung sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, amalan nang ulun sebutkan itu tadi, dipersilahkan pian untuk maamalkannya. Silahkan diamalkan, diijazahkan berataan. Nah, tinggal maamalkan aja lagi. Mana nomor tiga tuh, cari seorang bacaannya tadi. Kena ada nang nyumpalang, tulisakan pang guru. Oh iya. Ada tahu guru uyuh, tatap disurungi pulpen. Nah, kaya itu cuma alhamdulillah munnya kawa sabar, heeh. Munnya kada kawa sabar, ya itu. Maka seikung kada cukup aja nyurung. Aku belum guru ai jar. Mana menyumpalang pulang. Ha, itu murah banar hari dah. Sedikit lagi nah. Ini kada lawas lagi nih. Karomat Syekh Abdul Qadir Jailani luar biasa banyaknya. Di antara karomat sidin, rahatan sidin baudu, tiba-tiba anu sidin dihirai ulih burung, burung halus kaya burung suit kaya itu nah, mahirai sidin, prek, dihirainya kan. Kana gamis sidin, ditingadah sidin burung tadi, langsung mati dia. Langsung mati, trak, gugur, mati. Imbahnya mati kan burung tadi mungkin dikuburakan sidin. Tuntung, langsung sidin sedekahkan baju itu ditapas sidin, karing baju tu disedekahkan sidin kepada fakir miskin. Niat sidin napa? Membayar kifarat membunuh burung tadi. Itu karomat sidin. Burung rahatan mahirai sidin langsung mati pian. Nah, kada gegempangan. Bahari suah dilajari guru. Anu jar ngaran ilmunya marah ilahi. Tu ngaran ilmunya aja pang marah ilahi. Dilajari bahari. Ikam ja bila maamalkan ini cacak tu dilihati ja tegugur. Nah, baiti ja tak cacak bejalan mata nah cangangi ja gitu. Plak ja gugur. Tu marah ilahi ngarannya. Tacangangi ini musuh bisa bekukus mata. Nah, kada cangangi kaya itu. Jarak jauh ja mainnya bekukus mata urang. Cacak gugur pian nah, kita cilingi kaya itu ja blok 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 guguran. Itu ilmu marah ilahi, tapi sayang tulisannya hilang dah. Ada lagi hafal kada tulisannya hilang. Nah, itu pang sudah artinya kada dibariakan maamalakan ngintu. Habis ai kisah. Cah dustai pian guru ai nya kada caya kada. Kaya muha kau ni mandustaan. Ha. Bisa banar lagi. Nah, itu karomat sidin Syekh Abdul Qadir Jailani luar biasa. Akhirnya beliau meninggal dunia pada tanggal 12 Rabiul Akhir tahun 561 Hijriah. Umur sidin 91 tahun. 91 tahun umur beliau, dikuburkan di kampung Babul Araj di kota Baghdad di negara Irak. Sampai sekarang makomnya banyak diziarahi dan diambil berkah oleh orang-orang di seluruh penjuru dunia. Hingga sini nah ulun sampaiakan, umat lagi ari handak hujan. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah Ta'ala ampuni dosa-dosa kita, Allah Ta'ala ampuni dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan kita barataan dicatat sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita tidak meninggal dunia melainkan sudah bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan sudah melihat wajah mulianya Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan kita sudah dijemput oleh Nabi Muhammad ketika sakaratil maut. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridha, minta halal atas segala kekurangan dan kekeliruan serta kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.